Vamos a hablar de cómo pegarle al hi-hat. Tenemos varias maneras de pegarle a esta parte de la batería. Por ejemplo, voy a apretar bien mi pie y voy a utilizar la punta o cabeza y voy a desplazarme en varias partes del hi-hat para que escuchen cómo suena. Ok, si voy a usar la punta, el mejor sonido lo estoy logrando como por esta parte. Aquí suena mucho más agudo o más blando el sonido y no tan definido como aquí. Tiene mucha menos presencia y si nos vamos para este lado, esta parte del platillo es más dura, entonces suena un sonido más estridente. Ahora bien, otra manera de pegarle es ya usar el neck de la baqueta, pero en la punta del platillo. Sería así. Como podrás notar, el sonido cambia totalmente. Ahora, si yo levanto un poco mi pie y se abren los platos, ya el sonido es otro. Esta técnica de aquí la utilizo más que nada en las canciones que son de rock. Y cuando ya toco un poco más de pop o funk, me voy a esta parte. Ahora también puedes utilizar una combinación de ambos. Para empezar a hacer acentos. Ahora que acabas de descubrir que hay varias maneras de pegarle al bombo, varias maneras de pegarle al snare y varias maneras de pegarle al hi-hat, tú tienes que tomarte tu tiempo con el instrumento y ponerte a tocar para ver de qué manera te suena mejor a ti el instrumento. Gracias por mirar 44 Drums, donde encontrarás a algunos de los mejores instructores latinos. Suscríbete al canal y activa las notificaciones. Te saluda Gus, Happy Drumming.